Kenei teicie kesa se di pete kelhou se we. Kerüsuo nu uko keze di tsali kropuo pie Niepuu za kelielie nyü. Therietho nu uko keze di tsali khu 37, No theja ngukelieko phrüshü, hau pie Niepuu za pu chülietuo. Kemengakecüko vo n va tsü ki, no n tsü kezie puorei tsütuo zorei, no theja kekra ngukelieko phrüshü, no süko pete le pie n ngulietuo. No theja ngukelieko phrüshü, Jisu süko pie n tsüshü zo, phrüshü zocie, pemenuo zo di, no süko pete le pie n mo pituo. No puo ki puo kethezie rei zaya me, no n mese chülie lotaya mo me, no thejako phrüshü ro n nei rei di, teisonhie chülie di Jisu tse tsatuo. No theja ngukelieko phrüshü, Jisu süko pie n tsüshü zo, phrüshü zocie, pemenuo zo di, no süko pete le pie n mo pituo. No mia kinyi mehoumehou keta ki, u pralie kemo thejako tseshüshücie, raka pie theja süko nu phrülie ro, unie u methuo n tsüshü chüshü tse zo. No theja ngukelieko phrüshü, Jisu süko pie n tsüshü zo, phrüshü zocie, pemenuo zo di, no süko pete le pie n mo pituo. Mha kesuo kecü kezha pezhieko rei, Jisu si phre ba n nu metsa ciecie, teigei miatho n nelietuo, n rüve cha pete nu n ze tuotuo. No theja ngukelieko phrüshü, Jisu süko pie n tsüshü zo, phrüshü zocie, pemenuo zo di, no süko pete le pie n mo pituo. Tsali khu 361. Tsali khu 361. Tsali khu 128. Khu 128. Tsali khu 173. Khu 173. Jisu. Tsali khu 80. Khu 80. Tsali khu 211. 211. A n geinu a nei mu a nou metuo. A kelipie n za tshetuo, hei kerükrietho-u. Jisu Khrista a kelakelieu za nu siro, kenei teicie kesa za nu, kenei se di tsiedo puo rüsuo keler pete kelushü mu zelieyawe. Tsiedo uko kenei teicie kesa kehou tei hanu uko Pastor Dr. Rükvilie Niepuu die se di uko pethashütuo. Mhatho kekreiko chükeketa mhodzü puotei hanu uko pete keze di mechü kecha chülienyü. Teicie, voketa teicie, teicie 2022 Kepenuopfü u mia puopuo cü khriethor di uko rüguo ze vor uko bu thie teiso kesa, teicie kesa puo pralie di keze di u kenei tei keze puo rüsuotuo ler bakelie la puotei hanu uko keze di voketa teicie nu Kepenuopfü japie u ketsü süko la shierei kethezie pie Kepenuopfü tsü. Siro teicie kesa puo ngukelie la shierei Kepenuopfü ki kekhro rei chalie mu kethezie rei pie Kepenuopfü tsü di uko mhatho kekreiko chükekelie chütuowe. Pete keze di mechü kecha chülietuo. Kerükrietho gei keba Kepenuopfü Jihova n pezie we Niepuu, n thezie we Niepuu. No japie a kethachütho u shierei chü di Niepuu, voketa teicie nu Niepuu, no a khruohi vorkeshü mhatho mhachü, a kevo kevü pete nu no japie a tsü Niepuu, a bu n theja süko sü se di a vie chü di Niepuu, a neilie Niepuu, a bu teiso za süko sü pevo vor Niepuu, thie teiso kesa, teicie kesa hauha prakelie hako la shierei kethezie pie n tsü we Niepuu, a kevi kekuo la mo we derei Niepuu no ngukemezhie n kekhro la zo we Niepuu, a thachü we Niepuu derei no a thachü pete mho shierei japie a ketsü süko la shierei kethezie pie n tsü we Niepuu, n pezie we Niepuu, hieko ngulie sü mo we derei no theja hako pie hieko ketsü hako la shierei hieko kethezie pie n tsü we, hieko bu nu vi sürho di hieko mhatho chü vorkelie süko la shierei kethezie pie n tsü we Niepuu, puo cha kekrei zhü nu tuo shierei Niepuu no japie hieko ketsü süko la shierei hieko kethezie pie n tsü we Niepuu, a Niepuu teicie puo pie hieko tsü lashüte Niepuu, teicie ha ze di hieko bu mha kehoupuo chü kevo nu shierei Niepuu, n theja süko sü n khremerü di Niepuu, n phiki nu Niepuu rünuo meho di n la voliekevi Niepuu no n thuo hieko khruoshücie Niepuu, hieko pie kekrei phre di n mhodzü nu ler we, huomia kenei Niepuu, u theja süko sü se di n thezie di n mhodzü nu vor we, huomia cie nu suo tei süko rei se di n mhodzü nu vorya we, no hieko n die nu pukeshü kemhie di, no hieko pie kekrei tsüko pfü mhodzü nu vorlie no süko sü Niepuu, kenei nune theja pie hieko tsütuo, hieko ki pukeshü kemhie di hieko tsiedo mhodzü nu kevor Niepuu, kethezie rüsuo se di mhodzü nu vorya we, no n thuo hieko mia puo cü kelhou ha lieliecie Niepuu, sidi japie pie hieko tsü sashükelie chücie, hieko thachükecü la hieko mia puo cü kelhou shie pie n peleshü, hieko teiso ha, bavüdo ha rei pie n peleshü di kelakelie Jisu za n chashüya we. Amen. Tsiedo tsali nu uko tashükeba, baza seshükeba nie, Eli Khriezenuo Suokhrie mu Thejasevor Kerho, tsali krüta chüshüketuo ino petsü se tuo lizitu, tsie puotei pie uko tsüshü di, uko therie nu tsali puo chülietuo. Sede tsali khu 229, 229. Ngulie la ro pete keze shie thalie di kelilietuo. Niepuu no dietho zo n ki kezha cü, mhapuo rei vor n sü kewa cü zo. No rüdi thalie lho kechachie kemhie, n bu kemhie kechachie rei zotuo. Niepuu no dietho zo n ki kezha cü zo, teisonhie theja kesa ngulieya. Hie se ketuo pete khahie tsüshüya. Niepuu no kechachie dietho si zo. Teiso bayie metsü kezi pete rei, khrüthemvü nie ki rei puo ba. Tsie uko puotei hanu, zapu die bu kesieso di puotei se lakelie sü chülietuo. Kethodie kephrü, Inoli Viketuonuo Kesiezie keweu nu, Ketholeshü keweu nu, Inoli Lhouvizo Keretsü Ketholeshü kesau nu, kechakechü kepethau Vipralhou Kesiezie Khrüde kehou keseu, siro mia se pfhe, Inoli Keneisedenuo Yiese, Eli Kelhousinuo Zacu mu Eli Seyiekhonuo Belho, tsie puotei pie uko tsüshüya. Keriekitho 17, khuso 1 nunu 14. Keriekitho 17, khuso 1 nunu 14. Puo tsügei die tsayieu, zhükere dietsi diekho. Abram tsie 99 keta ki Jihovae puo pengu di puo ki, Ae Kepenuopfü kuo kejo kejüu zowe, a mhodzü ki tuolie, mu nie vitsilie, sitse avu donu dietsi diekho puo chüshütuo, mu a n chü pekro phishütuo. Sitse Abram cü zere pfüzhüta, mu Ukepenuopfü puo rüchü di sie, Hare, a la we a dietsi diekho n ze tuo zo, mu no seyie krodi puo chütuo. N za bu Abram üsalie lhote, derei n za bu Abraham itatuo, kekreilamonyü a n chü pie seyie krodi puo tsau chüshüketa la, a n chü pekro phishütuo, mu a n geinu seyieko pelhoushütuo, mu kedimiako n geinu siertuo. A telhe kechachie la avu mu n sie vorketuo, n nuosenuoyieko la dietsi diekho puo chüshütuo, n nuosenuoyie mu n Kepenuopfü chülieketuo la. Siro ae kechachie la no tsie solhimia chü lhouketuo Kanan kijü pete pie no mu n nuosenuoyieko tsütuo. Mu a uko Kepenuopfü chütuo si. Siro Ukepenuopfüe Abraham ki, No we a n ze dietsi diekho kelieu se balie, no rei mu n nuosenuoyie n sie vorkezhü thephou pete rei, hauha nie bu zetuo di a mu no. Siro n sie vorkezhü n nuosenuoyie donu dietsi diekho kelieu, nieko donu thepfumia pete bu u zhü retuo, nieko chü nie zhü teiu retuo, mu süu bu a mu nie donu dietsi diekho kewa zasi puo chütuo. Nieko donu thepfumia zha thethaketa pete zhü retuo. Thephou pete nu nie diemia nie kinu penuokelieko, tsiu nie süki raka se khrükelieko rei, kediemia nie kinu penuokeliemia mu nie raka se khrükeliemia zhü re bituo. Haidi a dietsi diekho kechachie nie chünu tuotatuo. Siro thepfumia kehoupuorei puo chünu puo zhü rekemomia puo themiako donunu kelhiwatuo, puoe a dietsi diekho varhoketa la. A phrüshüketuo Romiako thuthe 11, 11 nunu 24. Romiako 11, 11 nunu 24. Puo tsügei tsayieu, Juda kemoko kelakelie. Siro a putuo, uko bu krütaketuo la uko phi perheshü me? Mo zo, derei uko krüketa geinu kelakelie se vor Juda kemoko tsü, sidi Israel bu puo rolieketuo la, uko krükeshü la kijüu chü penyilie, mu uko thalie moketa geinu Juda kemoko chü penyilie ro, uko sa tsikeshüwe kiderei krakuo tuo shi. A cie Juda kemoko ki mha puya, a Juda kemoko la apostle puo chüketuo chie, a mhatho bu zayie chü zotuo, süsü A themiako chüpie u rolie di, uko huomia kelalietuo. Uko meliekeba la kijüu bu kezevilie liro, uko ze lakelie, kesia nunu rheikelie puo zo mo me? Mhanu thulha pie, rüsuokecü zapuo pie, puo sikerieu üdi, khakeshüu mesata ro, za kekrei pete rei mesata zo, mu simiau mesata ro, puo tsoko rei mesata zo. Derei puo tso huo bichükeba la, no nha olive zokecüu biepie, bichükebako chü nu pfhepie phashülie di, olive bou pie, olive bou mia keviu ze kerhete, süla puo tsoko gei kemholie hiecie. No kemholietuo sie liro, no puo miau tuopfü ba monyü, puo miau thuo n tuopfü ba zocü rükraliecie. Siro no sie, puo tso huo bichükeshü, a bu süko pfelieketuo la zo, isi sietuo. Süu ketho zo, sükoe pelekemo la bichüwate, derei no n kepele la thakelie zo, süla kemiako hie michie shiliecie. Kekreilamonyü Ukepenuopfüe lhenu thekepar tsoko thuo rei biewa khrie moro, no we lhieshülie lhocie. Siro Ukepenuopfü mia ngukemezhie mu puo die kere rei leshücie, tecüketako gei puo die re, derei nie puo ngukemezhieu nu tuolie liro, puo nieko ngumezhietuo, moliro puo nieko rei sawa zotuo. Siro Israelko zorei uko pelekemvü khawa liro, uko pie phi puo pfelietuo, kekreilamonyü uko pie phi puo pfe lalieketuo, Ukepenuopfüe puo kekuo ba. Kekreilamonyü no nha olive tso rükuketa lhenu keparu mo di se vo olive bo kethou pfhe kesapie balie di pethelieta liro puo tso zokecü hako pie vo uko olive bo kethou geinu pethelaketuowe rükuotuo. Uko keze kenou rhel di Kepenuopfü ki u mezhie melotuo we. Hieko chü, hieko rheikeshü, hieko seketuo, kekhrie kemesa kerhei Niepuu Apuo Jihova. Bavüdo hau, teisozha kesa hau, teicie kesa hau pie hieko tsükeshü la, hieko kethezie, kepezie pie n tsüya we Apuo Jihova. Voketa teicieu nu, no hieko mia puopuo kecü, khrie ngumezhie rüguo khruohi pekhru kela setuo. Japie hieko tsütuo. Hieko khroshü di hieko bu n theja se. Teicie puo pevokelie la rei, hieko kethezie kepezie pie n tsüya we. Niepuu n kekhrie ngukemezhie la motuo kecü shie. Hieko supuonie, hieko thuo hieko rüguolie, hieko kelhou se di teicie puo pevolietuo mu, n kekhrie ngukemezhie la zo le. No hieko khroshü di hieko bu n theja se di, teicie puo pevokelie, kedi thede puorei, n kekhrie hako rükrashü leshü liro, zha mu u ngo zo shi. Niepuu, hieko tsiedo, teicie kesa puotei bavüdo puo ma kere hanu, mhodzü hanu vorkelie hako ha, hieko mia kekreimia ki vikuokecü la mo le. Derei no n thuo hieko khrie hieko ngumezhie pekreikecü la zo le. Voketa teiko teicieu nu mehoshü liro themia, hieko ki vi phikecümia rei, n khriekuokecümia rei, Niepuu, themia kekra bu vor di teisozha hurei tsolie mote. teicie sürei tsi tsolie mote. Derei no hieko zokecü we rüguoshü, hieko khrieshü, hieko kela se vorkecü la. Niepuu, kedipuo la nu di no hieko khrie mu hieko ngumezhie pekrakuoshü shi. Hie n kekhrie hako ha, Niepuu le pesüshü di hie n tshe ba, n thezie ba ketho we. No Niepuu, hieko rüguo se vorkecü kemhie di hieko bu teicie kesa, puotei bavüdo puo ma kere, no teiso kesa nu ha, nuonuo hako ha rüguo khruohi se vor di hieko bu puotei hau tsokelie kemhie, tsiedo nuonuo hako ha kelhou kerheiro ruopfü ha cü thede puo n tsheshünyü, n thezieshünyü, n rüsuotuo di, no sü Kepenuopfü zokecü, no hieko Niepuu zokecü, no hieko kelakelieu zokecü, no hieko seketuou zokecü pele di n mhodzü nu vor di n rüsuokeba hako la rei, hieko nei di n tshe mu n thezieya we. No hieko ze vorshükelie kemhie di, tsiedo japie nuonuo kelhou kerheiro ruopfü hako pete mho gei n theja khashükelie chüliecie. Hieko bu teicie kesa ze di, kelhou kesa se di, sedekelie tei puo chücie. Hieko kijü nu zo shierei, pfhemenei puo se ba di, weta, rata, pata rürhata liro, süko sü hieko rhuo kelhouwa di, hieko pfhemenei kesa se di hieko ketso kesalieyakezha kemhie di, hieko bu tsiedo Niepuu kelhou kewe zo, keweko, süko sü rhuowa di, khawa di, hieko bu tsiedo Jisu Khrista geinu kelhou zo rüli kesa, themia kesa, kelhou sü se di hieko rütso chü sedelieketuo no japie n nuonuoko pete tsücie. Kekhrie Niepuu, hieko themia zokecü la, hieko thuo, hieko nei, hieko menguko, hieko ya keviko, hieko thuo rülieketuo kelekemedo süko sü se di hieko lhou tuotaya le. Sidi no hieko kekhrieko rükra mo di, hieko kelekemedo, hieko menguko, hieko chü mo menguko, hieko mhi nu kemenguko, hieko me nu kethegokecüko, hieko kelekemedo nu hieko kethegokecü süko sü pfhü di hieko n rükra motaya le. No hieko kejo vapie hieko tsücie. Hieko bu voketa teiko nu, n kitsatie hieko nou nyülie mo, hieko nou metsalie mo, hieko nou mezielie mo di, puotei kepevokewako la rei hieko kejo vapie hieko tsücie. Hieko thuo hieko la lhou rülieketuo, lhou kethegolieketuo, nyilieketuo, chülieketuo, pie hieko vie chülieketuo la teisonhie süko sü pfhü mehou mezhie di mengu di süko sü huo di Niepuu hieko n rükra moketa tei rei chüya. Hieko n nei kemo rüchüwaya, mia nei kemo rüchüwaya. Sidi hieko kelhou mhodzü nu rei, Niepuu hieko lhou kekrü kedi phi di lhou rei vorwate we. No süko sü la hieko kejo vapie hieko tsücie. N the pesuokewako, hieko huoniehuo nei kemo chükewako, no süko sü la hieko mia puo kecü, hieko thachüko la, hieko kejo vapie hieko tsücie. Hieko bu kelhou zhorüli kewe süko sü khawa di, tsie we huoniehuo khrielieketuo, huoniehuo ngumezhielieketuo, sükhre sühie pie ketsülieketuo, rünuo mene pie ketsülieketuo, huoniehuo chü pekuolieketuo, huoniehuo chü kethepfulieketuo, sidi hieko bu nei medo kelhou lhou phrelieketuo, no japie tsiedo nuonuoko mhodzü nu kevorko pete kelhou nu shücie. Niepuu, no hieko ki pushü, zeyakezhamia bu tsoliecie. Kesia nu zhüketako bu la siertaliecie. Sitse Khrista kezieu pie n va pezie shütuo di, no n die nu hieko ki pushü. Hieko bu teicie kesa hau se di, Hieko ketha chü kephouma hakoha pete khawa di, zeketuo nunu, siakezhüko nunu, hieko bu tso shierlie di, Khrista kezieu bu hieko kelhou va pezielie di, hieko bu teicie kesa hau ze di, kelhou kesa puo, kelhou kezie puo, mia nei, mia bu hieko kelhou geinu u neikelie, u nou rükelie, u nou thepfukelie, u dzüziekelie, mu mia bu Niepuu hieko kelhou geinu u kelhou nu kekhrie süsü ngukelie, hieko bu theja sü se lhoulieketuo, no japie tsiedo nuonuoko mhodzü nu kevorko pete khroshükelie chüliecie. Niepuu, hieko thie teisozhau nu shierei, ndundu nhie zo shierei, hieko kekhriemia kekra kijü nunu hieko ze kekho ketseta di, hieko nou mezhie ba le, hieko nou tsopfhü ba le, hieko nou suo ba le. Di Niepuu, no pushü, themia kehoupuorei Jisu Khrista pelelieketamia, Jisu Khrista zakilieketamia, Kepenuopfü nuonuo chütatuo üse, kijü hanu rüve tsita zo shierei, hieko vo di kechachie Jihova kiu nu hieko nei di lhoutuotatuo üse, hieko kekhriemiako, hieko ze kekho ketseketako la hieko nou mezhie, hieko nou tsopfhü zo shierei, uko vo di kechachie Jihova kiu nu u nei di n ze rüli bate, hieko süko sü rükrashü di, leshü di hieko rei hieko nou luo laya we. No japie thie kikru nu thenou suo keba, thedzü zi keba, thedzü ku kebako rei no thu peluoshükelie chüliecie. Kekhrie Niepuu, teisozha hau se di, hieko teicie hanu, hieko kelhou, chü mo nu rei, hieko phichülieketa kemhie di ruopfü kelhou nu rei hieko bu phichükelie kelhou, phichü zhau kelhou se di hieko bu lhou sedelieketuo, no japie hieko bu kehoupuo bu rei ketho mo ruopfü nunu hieko bu sede pevilieketuo, no japie nuonuoko tsü mu hieko khroshükelie chüliecie. Themia kehoupuorei Jisu Khrista kitsatie bate liro, themia kesa puo chütayakezha kemhie di hieko bu Jisu Khrista geinu teicie kesa hau se di, themia kesa kelhou kevi ketho puo hieko bu lhou sedelieketuo japie n kehou tsü mu n kehou khroshükelie chüliecie. Tsiedo nuonuoko u nei di mhodzü nu vorkeba kemhie Niepuu, hieko n tsheshütuo, n thezieshütuo, n rüsuoshütuo di mhodzü nu ba ler baliete. No hieko rüsuo pete lieliecie. No hieko nu kele kemedo rei, hieko melou rei, hieko ruopfü rei pete, tesü pie n kitsatie valie di, Niepuu no hieko rüchüshü mu japie hieko tsücie. Hieko n rüsuo voketuoko nu, hieko rüsuo chüpie n mhodzü nu shüketuoko, n ketho kerhei dieko mho gei n theja khashücie. Ütsali nu rei n za pu chüshüketuoko, no japie n nuonuoko tsüshücie. N nuo n kituo Rükovilie hieko pastor, n ketho kerhei die sa vor di, n nuonuoko va chüshütuo. Hieko bu ruopfü die, n ketho kerhei die süko bu, hieko ruopfü va chü pevükelie theja pie hieko tsücie. Hieko rüsuoko pete Niepuu n mhodzü nu hieko chüshüketuo, khashüketuo peteko bu mhodzü nu lieliekeshü chüliecie. Bavüdo therie nunu thela ketso hieko ze balie di, japie hieko pete tsü mu hieko khroshücie, hieko khruohishü, hieko chü pekuo phreshücie, hieko kelakelie Jisu za se, rheituoyakezha kekhrie kemesa kerhei Niepuu Apuo Jihova n ki ngukemezhie kekhro kekhrie theja cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen. U mese nu u nei sie di zapu chükeshü tsüko la pezie. Tsie uko puotei hanu ketherü di ketho die phrükecü tei süsü balietuo. Tsiedo phrüketuo Isaia 65, khuso 17 nu 25. Isaia 65, khuso 17 nu 25. Ketholeshü Kesau palha 895. Ngulieta ro a phrüsede shütuo. Isaia 65, khuso 17 nu 25, puo tsü gei tsayieu. Tei kesa mu kijü kesa. Kekreilamonyü a tei kesako mu kijü kesa puo chüshütuo bate. Thiedzü vieko rükra sa motatuo, morei u sie lelie lho. A Jerusalem nu a neituo, mu a themiako la a neituo, sünu krakecü pfhe sisalie lho, morei kemezhiekecü la siakecü sisalie lho. Ukoe ki chü di süko nu lhoutuo, ukoe khubelie cieshü di puo si tsütuo. Ukoe kemethuo mezhie chülie lho, morei hiesie chütuo di nuo penuolie lho. Ukoe uko nuonuoko sa di Jihova japie tsükeshü nuonuo chütuo cü la. Socie mu tekuonuou keze nha tsütuo, loshae thudo tuoi rügu tsütuo, derei nuophe pie tinhüu tsa chütuo. A kemesa kijüthu gei uko bie pecha morei pesuolie lho, Jihovae siya. Tsie puotei hanu, Niepuu za nu khashütuo di se kevorko kengulietuo, tsiedo salie chüshükebako u kehou deaconko. ngukelieko la, avozau medo se lhou kehou deacon bu se di Niepuu thezielietuo. Niepuu za nu mha kengukelie hako se di Niepuu thezie shütuowe, peteko kenou rhei di thenu tsatie nu Niepuu meho balie. Hei kemesa kerhei a Niepuu Jihova, n pezie we a Niepuu, no teicie 2022-u n kepelemia haco hathe de puo rüguo ze tuo di, hieko bu vor di teicieu tsilie, thie teicie kesa puo prakelie haha la, hieko n tsheya, hieko nei di thenu melou nunu n tsheya we, n pezie we. Niepuu hieko thie we, n duki n penuo kuote. No hieko ruopfü pete heshücie, hieko, Niepuu hieko bu, thie teicie kesa puo prakelie haha ze di kelhou nu rei, kepele nu rei, n penuo kuoliecie, n lie chü kechüliecie. No japie hieko ketsü, hieko se di n lie chütuo di, mha ketsa kedu zo shierei seler mhodzü nu süsü, n za nu kengushü we, a Niepuu, n kehou bu hako ha se di, n nou n züko chü, mu n medoko si miemielie, n penuo miemie kepele nu thepfu miemie di, n lie chükelie thejapie n kehou tsüshücie. A Niepuu, n kehou n lie chü voketuo nu, hei kemesa puo hieko khie hieko mhu, ruopfü kekra katatuo ba rei hieko si mo balie vi mu, no n thuo vision pie hieko tsüshücie, hieko bu kataketuoko rei süphralie, mu ruopfü kekra chathapie n kedi kechü nu süliekevi, kekuo pie n kehou tsüshü mu kepele chü pezhashücie, hieko bu teisozha vorkezhüko nu n lie chü ba n kedi chü kevor tsocie, kelakelie Nazaret Jisu za nu chashü we. Amen. Tsie puotei hanu, kepesikecü tei uko kehou kethupfü, Inoli Sürhovinuo Mepfo bu puotei sekelie chülietuo. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu siro kenei teicie kesa za nu pete kelhou shüyawe. U kehou krü mu lietho chükevor, Apfuzau Videsielie Sachü rüde zha 30 nhie Niepuu dzie nu rülite. Puo suomezhiekelie nunu vor Niepuu dzie nu rüliketa ketso, u kehoue puo khruohi, khoyakeshü pete la kikrue kepezie pesishüya, kecha nu kikru va rükra bacie. Tsiedo Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Deacon Razuvolie unie Bethel Baptist Fellowship, New Market nu Niepuu zapu chüte. U kehou krü chükevor, Enoli Kruzelhou Kesiezie Niepuu dzie nu rülite, thie thehiesie keba puo ki kekhruohieko, Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor, mezashütuoya. Kecha teiki kikru va rükra ba siro nie chüliekevimia vo kikru khoyashücie di chashüyawe, thechü liro phi Khedi leshüki khro ki. Kiya chütuo kezhü se pesikeshü, kerieu, Eno Yavilhoulie Rutsa mu Enoli Mhalelie unie nuou, Eno Nguneilie Rutsa mu Enoli Mhieli Khezhie mu late Viso unie nuopfü, Eli Kikruse Khezhie, Doshü zha 4 nhie keba 12 ki ATI kepenuo ki thepfu ki nunu kemesa kiya chütuoya, Kikru-e u tsüphrü pete bu vor japie uko tsücie di kieshüyawe. Kenieu, Enoli Medose Liezietsu mu late Khriezelhoulie unie nuopfü Eli Khriezophrenuo mu Eno Neiphrezo Suokhrie, Doshü zha 6 nhie keba puo ki Sepfüzu thepfu kinunu kemesa kiya chütuoya. Pete bu kecha nu kiya chütuo kezhü kikruko la cha bacie di pesishüyawe. Krüde kehou sodu kehou ketuo se pesishüya, Doshü zha 2 khise ba 10 ki krüde kehou ketuo se tsüphrüko pesishüya. U kehou Mary bu sodu nu sede di vo zha 16 ketso khaketuo se pesishüya, derei kehoupuorei morokesuo nyi ro kehouki puorei kepfhesiliekevi se pesishüyawe. Missionary kepetha zeketuo la, kepesi kevor wu kekhro lashüya, mia kenie zetuoya, Niepuu die phrükeliemia, BA, BSc morei sümho phrükeliemia morosuo. Lietho hau chüketuomia bu Doshü zha 15 mhodzü nie leshüko keyie shücie di chashüyawe. Zha zhü, Doshü zha 7 kecha kehou teiu nu, teicie kesau nu u mhatho chü voketuoko la, mu u kikru la petu di kecha tei batuoya, pete bu vor Niepuu ki u mezhie melocie di kieshüyawe, puotei keba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du Eno Vipralhou Kesiezie krüde kehou keseu Niepuu die se zhapu chüshütuo, siro hadu Niepuu he rei batuoya, pete bu kecha chü ba di la vor kepekrocie di kieshüyawe, nieko pezie. Uko cie zapu kenie bu puotei se lakelie süsü chülietuo. Miakra tsali, Chrismko, süsie choir, Senior C, cie puotei pie uko tsüshüya. Kesuo tsü bu a supfü, mia kecü ra vote. A rüle zü khrolie di, a kepra si mote. A Niepuu a pfhe si di, a teshü parliete. Puo puo thuo a se kelalieta tsü so. A tsüsie a vie mote, a Jisu vie chüte. A puo zie kengu kinu, puo tse situo zotuo. Jisu a khriethor tsü la, a puo lie chü zotuo. A puo ze situo zoro, a nei tuotuo. A Jisu tourismko rei, siro senior Cko rei, tsali kezivi tsüko chüpie uko nu va pemelashü, uko heze la, ro kesuo nu la vokeshü tsüko la uko pezie we. Tsiedo Niepuu die se di uko pethashüketuo, Dr. Kuvilie, uko pastor, tsie puotei pie puo tsüshü di puo bu sier zapu tei süko sü sekelie chülietuo. Kenei teicie kesa za nu kelukeshü se pete kelushüya we. Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie puo thejau bu pete ze balie thienyü. Uko keze Niepuu die nu leketa mhodzü, uko missionarymia kenie la kethezie khashü siro unie lietho la nu unie kepezie se di unie pesishünyü. Jise Khrietuo Kire mu Kevizotuo Suohu, nie pezie rei haki khorlietuo mu. Unie Patso nu unie lietho chü vor, nie haki khorlie, kirapuo ba shie. Unie Patso nu missionary kepetha chü di teicie die unie lietho hau chü vorshü di unie cuo va puo thela chü di, unie lietho hau unie teicie 2022 ze di unie mhatho puo thela puo chülie. Unie lietho la, unie pezie, unie kelhou la, Ukepenuopfü pezie we. Nie kevitho-u se di, u mission mhatho nu Ukepenuopfü zhapu chü kevor hako la, u pete sünu, u kehou za sünu, nie pezie kecü se di pesishüya. Unie mission puo tsiliete, derei unie mission zha sekecü puo la kerte nhie kecü rei le ba mu unie la kecha chü phre bacie. Tsie uko unie kepezie zasi yopuo se di unie pesishütuo, uko krüde chairman bu share di hau keyie pie unie tsükeshü chülietuo. Teicie kesa puo ngukelie, New Year du ha morei New Year Eve zhü ha uko themia kekra la puotei kemeyie puo. Mha kekra le kesakecü, u sie petie lakecü tei puo chüya. Mu haikecü chükecü puotei puo kru se puo zokecü le. Themia kekra rei mhatho kevi chükelie, chükhriekelie, u neikelie la, Ukepenuopfü thezie bakecü, u nei bakecü tei rei chüya. Themia kekra rei khrielie moketako rei lepie u nou suo bakecü, chütsi chütsolie moketako rei lepie u ro bakecü. Morei hakemhie di themia puorhi kekrei kekrei di puotei hau pevoya. U ruopfü kelhou, kepele kelhou kitsatie rei mehoshüliro, mia kro puo u kepele kelhou nu vi kechükelie la rei Ukepenuopfü thezie u nei bakecü rei chüya. Themia kro puo u kepele kelhou nu lhou mekutakecü rei le, morei cishietakecü rei rükra kesashü di, u nou suo u mhidzü pekrukeba teizi rei chü, teiso rei chükecü ze keseya. Mu hakemhie di New Year nhie ha kekrei kekreikecü mhale se di u tei pevo bakecü, kethezie se Ukepenuopfü tsü chakhrie, Ukepenuopfü kekhruopfü mengu di bayakecü. Tsiedo teiso ha rei uko pete rei Ukepenuopfü kekhruopfü kethezie se puo tsü di ler bakecü pele di Niepuu thezie ba. Puothuo kehoupuo chü vorta zo shierei, uko tsiedo keze di Ukepenuopfü die rükra kesa lashünyükecüu liro, Romiako thuthe 11 khusokhu 11 nunu 24 Ketholeshü kephrüpfü phrükeshü kemhie. Siro Keriekitho thuthe 17 khusokhu 1 nunu 14 hako phrüpie kezakeshü, uko hako nunu Ukepenuopfü die rükra kesashünyü. Uko kelhou nu, uko nei di vorkelie, u nou suo bakecü, morei u kelhou tsa la, uko Ketholeshü phrükeshü tsüko tsü nunu uko Ukepenuopfü die rükra kesa, meho kesa shünyü. Keriekitho thuthe 17 khusokhu 1 nunu 14 phrüpie uko kiekeshü tsünu, zhükere dietsi diekhou, Ukepenuopfü mu Abraham. Hateiki puo za Abram ibakecü zolie. Mu Ukepenuopfü vor di puo pengukeshü hateiki Abram puo teicie 99 takecü pushü. Mu Ukepenuopfü vor di puo ze kesekecü teiki Ukepenuopfü mhatsa se puo ki pushü, no a ze tuolie. No mesakecü kelhou lhoulie. A dietsi diekho mü kemetishütuo. A thuo dietsi diekho kelieu chütsi chütso pie n kelhou gei chüshütuo ikecü Ukepenuopfü vor di puo ze kesekecü teiki mhatsa se hakoha puo ki pushü. Khusokhu 3 nunu 8. Khusokhu 3 nunu 8 hakiko mehoshü liro, Ukepenuopfü dietsi diekho puo se di Abraham ki pukeshü sü puo se par di Abraham pengukeshü, pesikeshü ngulie vi. Ukepenuopfü puo ki pushükecü, a la we hau dietsi diekho puo. Zhükere dietsi diekho hau a la we dietsi diekho puo. N ze di chütuo zhükecü dietsi diekho die puo di Ukepenuopfü puo ki pu. Mu n bu nu Abraham pu di, n bu nu seyieko puotsau chütuo. Seyie kekra bu nu n geinu tsü mu theshürtuo. Kedi kekra bu n geinu n ro geinu parkecü chütuo kecü Ukepenuopfü puo Abraham ki pushü. Ukepenuopfü Abraham ki hako pushükecü zhükere dietsi diekho hau. Ukepenuopfü puothuo Abraham pfhü vor di Abraham ze kerüchü. Puothuo Abraham pfhü vor di Abraham ze di dietsi diekho puo chülie. Mu hau la nu Ukepenuopfü thuo dietsi diekhou sedekeshü. Ukepenuopfü thuo mü kemetikeshü. Mu Ukepenuopfü thuo sü chütsikeshü, uko süko sü Ketholeshü nu ngulie. Ukepenuopfü Abraham ze di kerüchükecü thuthe 17 hanu vorkecü mhodzü, Ukepenuopfü Abraham kielie. Derei Ukepenuopfü japie puo tsükecü liro, n bu kijü no si mokecü hako se di n vie chütuo, n bu kijü hako nu lhoutuo, mu hako nunu n bu n kelhou pevotuo kecü, Ukepenuopfü japie Abraham tsüshükecü, kijü lie kijü thechü nunu japie Abraham tsü. Derei khusokhu 17 hau nunu sede di Ukepenuopfü n bu nu lie kijü hako rübei zo mo di, n geinu seyie kevi, seyie kezha puo pesepie, n bu nu mia kekra puotsanuo chütuo. Seyie kezha kekra bu n geinu, kedi kezha bu n geinu partuo kecü, kelhou kerheiro khapie puo sa ba puo khekeshü. Ukepenuopfü puo thejau se di Abraham tsükeshü, dietsi diekhokelie theja sü chü kemeyakeshü, chü pezhapie Abraham kelhou gei boshükeshü ngulie vi. Abraham ikecü puotsau tsemetha, seyie kekra krü, father of many. Seyie kekra puotsau, nuolhou kekra puotsau ikecü se di puo tsüshü. Mu hateiki Abraham lhoukecü teiki uko lhenu, uko kelhouzho puo sü tsemetha kedimia puoe japie mia puo tsütuo liro, kedimia puo puo theja khapie mia tsütuo liro, mu hau se royal grant iya si. Mu royal grant hau nu kedimia puoe mia puo meho ba di, puo kedi rüvie nu mia puo puo tho vi bakecü, dietho miatho bakecü, puo nou peteu se di kediu tsüyakecü. Kediu rüvie sü nu puo service, puo mhatho vikecü mia puo tsütuo liro, kediu we mia puo kedalieya si. Mu kediu puo royal grant hau medzi di puoe, kediu puo se di themia hau tsünyü ba shikecü khashülie vi, lie kijülie vi, mhanya mharalie vi. Derei hakemhie di khapie mia puo phruoshüya si. Derei hau we khashüketuoe, kediu khakeshü hau we chü lawalie vikecü. Hau we se puo tsü la motaliekevi sü rei baya si. Mu themia sü piekelieu we dietho miatho mota liro, piekelieu we kediu gei dietho miatho kediu khrie mota liro, kediu rüvie kelhou sü nu dietho miatho di lhou mota liro, kediu sü pie laliekevi, chü lawaliekevi puo kekuo baya si. Mu Kepenuopfü japie Abraham tsüshükecü, khapie Abraham kelhou gei zhü kere, dietsi diekho kha, theja khapie Abraham tsükeshü. Hau liro condition puo. No a die ze nu lhoutuolie liro, no a chatha nu lhoutuolie liro, a hako se di n tsütuo ikecü. Ukepenuopfü hau rhi pemvü di Abraham uko kelhou teiki kelhouzho hau pemvü di japie Abraham tsü si. Ukepenuopfü japie Abraham tsü di, dietsi diekho kelie theja hako, khapie puo pesi pengushü, mu n bu hakemhie tuokecü se di puo tsükeshü sie. Puo tsükeshü sie Ukepenuopfü mhiu Abraham gei tuota si. Ukepenuopfü dzieu Abraham gei tuota si. Puo thejau Abraham gei tuota si. Mu Ukepenuopfü hamhie di japie puo kimia Sara rei tsüshükecü. Unie bu thepfunuomia puo nyituo. Mu sidi unie geinu seyie kevi, seyie kezha puo pelhoupie kijü nu shütuokecü. Ukepenuopfü puo theja haikecü khashü. Ukepenuopfü ze dietsi diekho chükelie theja hau nu, u ya kenyimia chüketuoe, Abraham yiemia morosuo. Hanu theja kenyimia, theja hau ngulieketuoe, die ze nu lhoukecü, chatha nu, Abraham Ukepenuopfü se di puo ketsü sünu lhoukecü sü geinu theja sü nguliekevi zo. Mu Ukepenuopfü khakeshü zhü kere dietsi diekho hau, Abraham ze di kepukelie sie, unie kerüchükelie sie, mu Abraham Ukepenuopfü ze di o mu u chükelie sie, Ukepenuopfü puo bu puo themiako zhü rekecü, hau chünukecü se di puo ki pu. Puocau tsemetha a n Kepenuopfü zo. Kepenuopfü kekrei puorei rüsuolie lho, a rübei zotuokecü dietsi diekho puo. Ukepenuopfü die ze nu lhoutuotuokecü dietsi diekho chükelieu. Mu hau puoca süsekecü kekrei puo liro, Abraham kitsa, mhanu a n die ze nu lhoulie mota liro, dietsi diekho kelie a hau nu dietho miatholie mota liro, a kelhou pete khapie n tsü di n die ze nu, n khrüprei nu, n chatha nu lhou mota liro, Jihova zhiechau bu zhü rewakecü kemhie di, Ukepenuopfü ze di dietsi diekho kelieu nunu a da thewacie, ikecü zasi puo si. Süla nu ker di khusokhu 14 nu, siro thepfumia kehoupuorei puo chünu puo zhü rekemomia, puo themiako donunu kelhiwatuo. Kekra die nu liro cut off. Puo da thewatuo, kelhiwatuo, puo khawatuo, ikecü Ukepenuopfü se di Abraham chatha. Mia pete bu hau nu theja pfüketuo, morei theja hau kelhou nu lhouketuo mia pete, dietsi diekho hau nu lhou morosuo. Mu sü chü zeliekemomia da thewatuo. Puocau tsemetha süko bu theja hau pielie lho. Theja hau nu süko salie lho. Mu süko ya dzükecü, sü Ukepenuopfü unie dietsi diekho kelie. Hau se di uko Rommiako leshü, Ketholeshü kephrüpfü phrükeshü thuthe 11, khusokhu 11 nunu phrükeshü, Juda kemoko kelakelie. Uko hau nu, Ukepenuopfü die kro puo rükra kesashünyü. Paul-e pushükecü, nieko, Ukepenuopfü kekhrie nu tuo kemoko, Ukepenuopfü thejau nu, sietsenu khakeshüu, Abraham tsükeshü sü nu, nieko ya dzükecü, se di Gentilemiako ki pu ba. Hau nue Abraham mu puo yiemiako rübei ze di, dietsi diekho chükelieko zo. Paul pukebau tsemetha Gentilemiako, mu Gentilemiako, Jewmia kemo pete. Israelmia kemo pete se Gentilemia ba. Dietsi diekho hau nu ler kemo pete se Gentilemia ba. Mu sünu, uko rei sa. Uko rei theza hau nu uko ya dzü. Hau nu uko saphrü mo. Derei Paul pushükecü Juda kemoko kelakelie. Mu hau nu Juda kemoko sisü liro uko pete rei pu ba, uko rei kelakelie. Paul we sü dze pu ba. Ukepenuopfü Abraham ze di dietsi diekho chükelie hau nu, ukoe solhimia, ukoe kelhikewamia, ukoe dathekewamia, kekreilamonyü ukoe dietsi diekhou nu, sünu, uko sa di chü mokecü la. Derei Paul-e pushükecü phir menuo. Israelmiako, Jewmiako uko Ukepenuopfü die ze moketa la. Morei uko Messiah-u, Jisu Khrista penuo kijü nu kevor sü lie moketa la. Paul we puo dieliekevi se uko ki kepu sü uko pie moketa la, Ukepenuopfü themia hako pie mota liro khapie kekreiko tsüwatuo kecü se di Gentilemiako tsüshükecü, süko ze kezakeshü Paul we hanu sü pu bakecü ngulie vi. Jewishmiako uko Jisu Khrista üse Messiah kecü uko sü pie mota. Uko Christmas thenyi nyikelie doba dobo zoluo. Mu Jisu penuo kijü nu vorkecü dze mehoshü liro, mhatsa kenie. Puo liro Jisu penuo kijü nu vorkecü latsa puo liro Herod puo michiepie mhapuo chüta. Kedimia puo chü di puo michiepie mhapuo chütakecü. Puo nuoranuomia yopuo penuo kijü nu vorkecü puo michiethortakecü. Hayo sier di puo kedi rüvie sü pevielieketuo morei puo kawewaketuo süko lepie michiethortakecü uko sü ngulie. Mu puo puo michieu tupfü, thechü sünu teicie 2 mu sükhro thepfunuomiako pete dukhriwakecü uko Ketholeshü nu ngulie. Kekreitsa meho lashü liro, Jewishmiako, uko Jewmiako, uko Jisu penuo kijü nu vorkecü, hieko Messiah puo pfhekebau we mhakipuorei nuoranuomia yopuo lie kenjü zo. Uko sidi, nuoranuomia yopuo se di, hieko kelakelieu, hieko Messiah chütuo kecü, hieko mhakipuorei hau pielie kenjü. Uko pesekecü kemhie kecü. Uko süla nu hau se Messiah-u kecü, siedzekesimiako putuokecü, phrasetuokecü, uko pevie mvütakecü, uko Ketholeshü nu rei sü ngulie. Mu Paul we pushükecü, uko Israelmiako uko liemvüketau, uko liemvüketa hau we Gentilemiako la theja puo chüte idi pushü. Mu Jisu penuo kijü nu vorkecü, Herod kelhou nu rei mehoshü, puo mhatho nu rei mehoshü, Jewmiako kelhou nu rei mehoshü liro, uko pete rei Jisu dukhriwaketuo, peka pejüwaketuo. Süla nu Herod rei puo kedi rüvie nu, teicie 2 mu sükhro thepfunuomiako pete kerheiro liewakecü. Mu sükemhie di vor di Ketholeshü Kesau nu Jisu penuo vorkecü ki zo shierei, Jisu tepie gukewa. Puo se uko kediu mo di puo tepie guwa. Mu hakemhie di puo pekawaketuo, puo pejüwaketuo, puo bu dilhokecü, puo petsukecü, hako puo character, puo zho kemhiekecü, uko hau ngulie vi. Mu haidi uko pevie mvüketa la, pie mvüketa la khapie Gentilemiako, kekreimiako tsüshükecü, Ketholeshü nu uko ki pushü. Mia puoe pushükecü, hanu Jewmiako se morosuokecü uko Messiah-u, süwe political leader, kijü nu kedimia puo tuo kecü sie Ukepenuopfü kedimia puo khashütuo. Derei kijü nu tsopfhüu we, kijü nu puo problem-u we, süwe kedimia se morosuokecüu mo di, social-u mo di, süwe ruopfüu nu, thenu nu sikecü la, Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista ketsepie themia melou nu kephouma tuokecü sü chü kemezhülietuo kecü, Ukepenuopfü mu themia keperokecü, bie tse bie cha se tuokecü sü chü kemezhülieketuo la, Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista ruopfü kelhou nunu sü khapie themia tsüshü. Themia kephoumae, themia kephoumae, thenu nu kephouma. Themia tsopfhüu we thenu nu tsopfhüu. Puotei kekra nu uko chazou mhatho kekrükecüko süko se kephouma di le. Derei kephoumae define chüshü liro, kephoumae ler themia melou nu, themia attitude-u. Kephouma mhatho chüshüyakecü, Kephouma mhatho nu phiteyakecü, phiketa mhodzü, chütakecü mhodzü, ler thenu nu sü puo mhatho chütayakecü. Mu Kepenuopfü kekhruo ngukemezhie nunu rübei hau chü kemezhülie kevi zokecü. Mhatho-u we chü kemezhülie vi, derei ler thenu nue chü kemezhülieketuoe Ukepenuopfü geinu rübei zo. Süla Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista ketsekeshü, puo bu kijüu phushü chükecü, puo bu Kalvari geinu sia di rheila siekecü. Jumiakoe hau pie mvütakecü, hau uko la mokecü, uko hau pie mvüte. Paul-e pushükecü süla nu uko liemvükecü, uko rügietakecü süu we Gentilemiako la kelakelie chau. Mhakechüko thuthe 13, khusokhu 46 mu 48 haki mehoshülie ro, Paul-e puo Jisu Khrista lie pie puo vie chükelie sie puo, puothuo puo themiako khriekecü ngumezhiekecü puo therieu vo di uko ki zhapu chü zo. Derei uko sü liemvüketa la puoe, nieko teiki kedi kechachie kedi ngulie sü mo. A se di kekreimia ki votatuo di puo, Ukepenuopfü a bu Gentilemiako la zhapu chütuo di a kiekelie a sünu votatuo di Paul-e dieliekeviu se vo di hako ki pu. Uko dieliekeviu liemvüketa süu we Israelmiako dieliekevi sü Jisu Khrista se u kelakelieu Messiah, chau ketho mu kerheiro zokecü liemvüketa süu we Gentilemiako la kelakelie cha puo. Mu Gentilemiako la kelakelie cha puo chükeshü hau liro, Ukepenuopfü die nu ketholeshü nu pukeshü, Israelmiako, Jewmiako bu Gentilemiako ngushü di, u nou u ro u thekecü, uko liemvüketau mia ngulie di, kelhou kevi puo lhoutuote. Di uko bu, uko liemvüketa süu nunu rüdilie di, Ukepenuopfü pfhülieketuo. Mu uko süu nu, uko nu kekhrü kere hau nunu, Ukepenuopfü pfhülie liro, Ukepenuopfü uko ngumezhie lashütuo kecü. Mu Ukepenuopfü puo mharhü puo plan we haidi mhachü vorkecü. Israelmiako, Jewmiako liemvüta, Gentilemiako lielie. Uko liekelie, Gentilemiako liekelie süu ngushü di uko nou suo, uko nou, uko rokelie. Süu nunu uko Ukepenuopfü pfhükelie. Mu sidi uko pete rei kelalakelie. Ukepenuopfü mharhü hau Paul we hau nu pushü. Uko kelhou, uko kepele kelhou mehoshü liro, uko rei chü la se phir di Ukepenuopfü sibo gei pfhekelieko, dakelieko zo. Uko miapuorei sünu kelhoumia mo zo. A rei, no rei, no rei, no rei. Uko miapuorei sünu bakecümia mo zo. Ngu rei lie sü kemomia zo. Derei Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhieu uko se la phir di sünu kekhe lakeshü. Uko bu rei sünu thejau pfütuo kecü. Ukepenuopfü Abraham ze di dietsi diekho chükelie. Sünu uko bu rei la vorkelie. Ukepenuopfü cha khrüpie uko tsükeshü Paul we Juda kemoko kelakelie dze pukeshü hau nu Paul we sü pu ba. Hau la nu Paul we pushükecü, miapuorei kemiako hiecie, miapuorei kerüzha hiecie, miapuorei uthuo u le pevi hiecie, lhou pevi tuokecü rei, Ukepenuopfü kekhrie nunu zokecü, nie chü kerünuopie Ukepenuopfü mhodzü nu chü siliecie kecü Paul we se di sü zhapu chü ba. Nieko nunu kemiako kerüzhaya liro, Paul we pushükecü, nieko rükrashücie, niekoe sibou pfü ba mo, puo miau pfü ba mo, derei puo mia sibou we nieko pfü ba. Mu kemiakoya liro, Ukepenuopfü kiekelie, kenhekelie, kedakelie seyieu zo shierei, sawa liro, Ukepenuopfü kekreiu sawa lho me kecü Paul we se di pushü. U kelhou mehoshü liro, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie zo. Teicie kesa ha teiki le pesüshü zhükecü, le pesüshü morosuokecü, rükra pechüshü morosuokecü, uko pete kelhou nu bakecü sü, Ukepenuopfü kekhrie la motuo kecü shie, uko mia puopuo kecü supuo mu. Uko rei chü mu zie pfükecümia zo. Sie jütaliekevimia zo. Chünyü bataliekevimia zo. Ka jütaliekevimia zo. Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhieu nunu, uko se vor di Jisu Khrista kekhrie ngukemezhieu nu chükelie, uko pete kethezie se Ukepenuopfü tsü. U chü kerünuo pie Ukepenuopfü tsü, mu Ukepenuopfü thezie di, u tei pevokecü, mesekecü, teisozha we. U kelhou u sie petie shütuo liro, uko hakemhie di mha kekra nu Ukepenuopfü thezielieketuo batuo. Ukoe kedakelie seyieu rei mo. Dietsi diekho chükelie seyieu rei mo. Ukoe kepele Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie nunu, uko se phir di Ukepenuopfü kerhei si bo gei pfhekelie, se la phir di sünu kesakelieko zo kecü uko rükra kesashü khe. Mhapuorei uko gei rükrükecü rei ba mo. Uko gei mhapuorei unique kecü, rükrükecü mhapuorei tuo mo. Mhapuorei uko gei rükrü zha vi di Ukepenuopfü kekhrie ngulie shükecü, zhülie, ngulie shülie, ngulie zhülie kecü, sikecü puorei tuo mo zo. Uko sikecü huo leya liro, uko tsiedo süko khawa di, Ukepenuopfü kekhrie la zo kecü rükra kesashü morosuo we. Uko mhanu, Juda kemoko kelakelieu nu, uko rei uko chü se phir di kerhei si bo sü gei pfhekelieko liro, engrafted branches. Se phir di sünu sakelieko liro, uko kekreimia ki rei, kethezie se Ukepenuopfü tsü, Ukepenuopfü khrie, Ukepenuopfü rhukuo morosuokecü. Paul-e pushükecü, nieko Ukepenuopfü theziecie. Ukepenuopfü khrie rhukuocie. Ukepenuopfü sanyücie nieko kelhou nu. Nieko Ukepenuopfü sa mo di lhouketuo le hiecie kecü puoe sü se di, uko la warning kemhiekecü puo. Mu warning hau pie tuolie liro, u la theja puo. Hau nunu lhou peviliekevi, Ukepenuopfü chatha nu lhou peviliekevi, theja nguliekevi sü ba. Ukepenuopfü kerhei si bo hau gei puo theja batuo zo. Miapuorei kerhei si bo hau gei, tsüphrümia chü di, hau gei pemvü hau mezo di, hau geinu kekhro kekuo ngulie di lhou di, lhou pesuotakecü kirapuo ba mu. Uko kirapuo süko sü ngu mu. Lhou pevikelie sie pevikelie, theja kevi ngukelie shierei, theja kerükrü ngukelie. Uko pete rei vor Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie hau ngukeliemia phre. Ukepenuopfü Abraham kiekelie ki pushükecü, no a ze tuoliecie. No mesakecü kelhou lhouliecie. Siliro a thuo, dietsi diekho we a thuo, mvü kemetishütuo, a thuo chüshütuo. Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista geinu dietsi diekho kelie sü chütsishüwate. Zhürekelie sü we die ze nu zasi puo kecü. Thie uko Jisu Khrista pelekelie, dzülu pfükelie, kepele kelhou nu parkecü hau, uko phiha hau we, uko zhürekecü, uko die ze nu parkecü. Abraham teiki dietsi diekho kelieu, thie uko Jisu Khrista geinu, uko kepele nunu parkelie. Mu kepele hau nu parkelie kemhie di, a ze tuoliecie. Nieko a ze tuoliecie. Uko Ukepenuopfü ze tuo mo meta mu. Ukepenuopfü u kelhou nu, u chatha tuo mo mesi. N zhüsie teicieu nu Ukepenuopfü n ze tuo mo mega, no rükra kesashücie. Ukepenuopfü a ze tuo mesi. Ukepenuopfü Abraham kiekelie, no a ze tuolie morosuo. Silie liro, no theja ngulietuo. Israelmia kelhou mehoshü liro uko tecutakecü, uko phimeshükelie krüketa mha kekra nyi. Uko kepele kelhou nu rei, uko rei hamhie di, Ukepenuopfü ze di tuo vozhükecü nu, haikecü tei rei ze kese mecie, derei sü puo thela mo. Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie nu keha kerhei theshü ngulie di, u siele metsü di, Ukepenuopfü za phraliekevi bakecü chie, we u kelhou sü pepi kesaliekevi, n dzie nu ba zo, a dzie nu ba zo. Ukepenuopfü ze di kepero di lhoulaliekevi sü n dzie nu ba, mu a dzie nu ba zo. Ukepenuopfü, tecüketako rei khrie ngumezhie, tecüketako rei rükhe rüguo chathaya liro, puo tepie Kalvari geinu pephi pedu gukewako rei, kejo vashü liro, puo n kejo rei vashütuo, a kejo rei vashütuo. Ukepenuopfü puo uko kelhou nu, puo kecü kerü uko mhodzü ki, hakoe mha kecü kerü nhie. Hakoe mha meyie phi mo nhie, hakoe sanyü se zo morei vi nhie kecü, hako pete nu Ukepenuopfü puo, uko la puo nounyü kecü, uko khriekecü. Mu Ukepenuopfü puo ciekhrienuoko zo shierei khrie ngumezhie, süko zo shierei la leyakecü pushü. Mu siliro a kiüdi nieko va rükra motata, a kiüdi nieko khrie ngumezhie, nieko rüguo motata kecü Ukepenuopfü pu. Puo uko kiepie puo kekhrie ngukemezhie nu, ciemelie uko bu puo ki vorlie nukecü, uko ki pu bayakezha. Uko Ukepenuopfü kekhrie hako rükra di, u kelhou chü kesa pie Ukepenuopfü tsüsi zhükecü hanu tuo morosuo. Jisu Khrista gei puotei pete nu kemerü shierei kemerü baya. Uko bu chü kesashüliekevi, u kha kesashüliekevi, u pepi laliekevi, Ukepenuopfü kemerü puo sie puo, puo sie puo. Khunhie teisozha sie, teisozha puo. Teizi puo sie, teizi puo. Haidi Ukepenuopfü uko khrie ngumezhiekecü, uko rükra kesashü khe. Puotei kecha kepelemia chütuotakecü huoki puo u thuo u le pie, idi ha molie. Morei tsüsü ci zo morei vi nhie, tsü ketso zo morei vi nhie, tsü thede khashü morei vi nhie, tsünu vo zo morei vi nhie. Uko huoki puo, take it for granted. Ha mo nhie, si zo morei vi nhie ikecü le kethachü, le kedadiewayakecü. Uko, Ukepenuopfü, uko kekhrie rükra kesakeshü sie, uko kecükerü balie vi, ketholeshü kephrülie vi, kehouki nu vor di kepelemia keze kepechü kepekrokecülie vi, mhatho mhachü nu kepelemia keze di mhatho mhachü kepekrokecü fellowship hau nu. Uko hako chükecü hako uko neikuotatuo, mha hako rhutatuo, mha hako le pezha partatuo. Ukepenuopfü ze keperokecü hau, u kelhou nu we hau le kethachü morei le kevavuo, take it for granted. Hau bataya mo mo si kecü lelie kevitho we, we kikemhie di Ukepenuopfü ze keperokecü, puo kehou ze keperokecü, u response-u kikemhie ba shikecü. Uko sü rükrashükecü sie, uko hako, we kidepuo Ukepenuopfü u khrie u ngumezhiekeshü, u sa phrüpie puo thejau nu shükelie le baya shikecü hako, puothuo uko chatha, uko rüchü kesa vortatuo. Jisu Khrista khrie ngumezhiekecü, Jisu Khrista thezie di lhoukecü, hau bu uko kelhou nu u nyieketa chü kenyü thor zo. Hau bu uko kelhou nu chü morei vitakecü, Ukepenuopfü thezie sa morei vitakecü, leketa nhie keka teisozha uko ki vortakecü, uko rükra di, rürei Ukepenuopfü pfhü mhailie morosuokecü tei uko ki vorte. Ukepenuopfü puo uko bu lhou pevikelie, puo theza pfü di lhoukecü. Ketholeshü Kewe nu Israelmiako ze di dietsi diekho chükecüko mehoshü liro, Ukepenuopfü puo mhatho pete uko chü pevikecü, chü pezha pekrakecü, uko bu lhou pevikecü. Ukepenuopfü mhatho-u puo big picture, puo mhatho-u we sü shikecü rübei zo. Mu uko kelhou nu zo shierei Ukepenuopfü shikecü. Teicie kesa hau nu, teicie 2023 hau nu, Ukepenuopfü puo theza kekra, puo theza kezha kekra, n kelhou nu, a kelhou nu, uko kehou hau kelhou nu, Ukepenuopfü puo theza kezha ba. Chülieketuoe n gei ba, a gei ba. Uko keze kere di kepele mo hau nu, mia puopuo kecü puo kepele kelhou nu Ukepenuopfü thezie, Ukepenuopfü u sa phrüpie kerhei si bo sü nu chükelie la, u nei puo thezie di lhouyakecü shie, uko keze di kehou puo chükecü puo hau nu, themo hau lhou pevi, lhou pezie, puo kekuo nyi, thenu kemvü rübei uko chü di, uko Ukepenuopfü zhapu chükecü uko ki vortatuo. Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu uko chüpie, puo kekhrie ngukemezhieu nu, puo Abraham ze di dietsi diekho chükelieu nu, uko sa phrüpie theza kezha sü nu, kemeya sü nu bolie. Uko khapie kerhei si bo sü gei mekhrieshü. Uko bu kelhikewa solhimia chülho di puo uko khapie, uko chüpie si bo sü gei pfheshü. Uko se vo di puo theza kevithoko mhodzü nu uko bu puo ze di lhoutuo kecü Ukepenuopfü jashü. Uko thachü ru, uko se vo di puo keviu geinu uko chü pevishü. Ukepenuopfü Abraham ze di, Kerieki tsothu 17 nu, dietsi diekho chükelie nhie nu, puo mhiu Abraham gei tuota di pukeshü kemhie di, no Jisu Khrista liepie n vie chükelie nhie nu, no Ukepenuopfü ze di dietsi diekho chükelie nhie nu, Ukepenuopfü mhiu, Ukepenuopfü dzieu thejau n gei tuotakecü rükra kesa di Ukepenuopfü thezie khe. Jisu Khrista geinu Ukepenuopfü thie uko se puo nuonuo kecü, uko teikhe gei puo sü zhü se tuote. Uko bu puo nuonuo nuotho chü se tuote. U neilie khe, Ukepenuopfü thezielie khe, u chükerünuo pie Ukepenuopfü tsü khe. Ukepenuopfü u kediu zo kecü, puo la nu rhei mu lhou ba zhü zo kecü se di, Ukepenuopfü thezie di, teicie 2023 hau pevo khe. Niepuu bu japie pete tsü thienyü, Niepuu pezie. Zapu tei tsüko la uko pastor pezie we. Tsie nko thela nu keze di tsali puo chülalienyü, tsali khu 224 puotei pie tsali krütako tsü lashüya. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelilietuo. U mese nu u nei shie di share zapu chükeshü pete pezie we, siro mia puo cü ler di si mu zi zo di uko kerüsuo nu kepekrokelie tsümho gei Niepuu bu zapie pete tsükelie chü thienyü. Thela nu keze di mechükecha chülie di uko tsiedo mhatho süko sü bu puo thela chükelie chülietuo. Uko mechükecha chükelie sie uko pastor bu u pete la theja chashülie di uko tsiedo uko kerüsuo kehou bu rülikelie süsü chülietuo we. Keze di mechükecha chülietuo. Niepuu pezie we, Niepuu no tsiedo keiso kevi puo pie hieko tsü, hieko bu, Niepuu, theja kevi hako se di hieko vie chü, Niepuu hieko bu nu, Niepuu, kevi kezho no pie hieko tsü hako chüshü di Niepuu, tsiedo ler kerüsuo mhatho chükelie hako la thezie pie no chü we Niepuu. Hie kevi kekuo la mo we, hieko pfükeshü hieko ngumezhie keshü la zo we, no a ketha chü tuo hau zo shierei, kele ketho kecü Niepuu, a bu nu tsiedo, theja la shierei, teicie puo pie hieko tsüshü, teicie puo pie hieko tsüshüte, hieko haizo di Niepuu keba di, hieko mhatho, hieko cha, hieko kikru cü, hieko mhatho chü puo di, zapie hieko tsüshü, hieko mia puo cü, khroshü, hieko rüshü, ni cü, no, kemvü, Kekhrie kemesa Niepuu, n kekhrie puo thela kejü, n nuou Jisu Khrista geinu, krukepar kekhrie ngukemezhieu geinu, thie Niepuu hieko solhimia chütuo ru, no hieko kelhou ha rei se vor, kerhei si bou gei pfheshüte. Hieko hako la kethezie pie n tsüya we. Kekhrie Niepuu no hieko khrie ngumezhie di hieko bu teicie kesa puo nu prakelie. Hieko Niepuu kethezie pie n tsüya we. Thie teisoe hieko vie, südu kedipuo hieko ki vortuo si si mo. Derei Khrista gei hieko kemerü, Khrista gei hieko kepele sü geinu rübei, hieko tuo se di Niepuu, ngukemo teisoko nu voliekevi, teisozha hieko mhodzütsa kezhüko nu voliekevi zo we. No n nuonuoko mia puopuo kecü khruoshü ngumezhieshücie, japie n nuonuoko tsüshücie, kevi kesürho theja khapie n nuonuoko tsücie, kepele ngukemezhie theja khapie n nuonuoko tsücie. Kekhrie Niepuu miapuorei bu kepele kikru kepele mo hau geinu rüprüketa chü hiecie. Kekhrie Niepuu Apuo Jihova katatuo zhükecü, kezei nu ketuoko bu rei cithie teicie hau nu, n kekhrie ngukemezhieu nu vorliecie. A Niepuu Apuo Jihova no kikru puopuo kecü kelhou nu, ya rükhe rüguo ngumezhieshücie. No n kehou kepele mo hau geinu, n za chü kemeyieliecie, n za bu kijüu nu kerüsuou chüliecie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, hieko haidi kekho ketse se, hieko kikru nu vo phretatuo. Jihova kinu ngu kepar kekhrie ngukemezhieu, Kemesa Ruopfü krotho-u bu hieko mia puopuo kecü ze tuokelie chücie di, Jisu hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen.